maiyafuain ókkol hój goittó aiyé, umra goittó aiyé, tará óito fare mosala yián no zane de. Kobor ziyarot mana de tarálla. Eçé Mokkat aiyóre tará kobor ziyarot za. Mokkar koborstanot za, Al Maala. Saiyó, búl ó honódin Jonnotul Maala no hoiyó. Búl ó tuddá no hoibá de. Modina yián, Mokkar yián koborostan, furan koborostan. Eçé añárar ma asé honnúa? Khadija rodiyallahu taala anha, Al Maala yiánor nam. Jonnot ekkán maincé hottú tuli diyé hone hoibó? Tuáñrar dóilla bura maincé diyé de hone hoibó? Toi ze jonnot zettór maze lagai diyé, ela maincé wosiyot gorer, hoó de añáre zeéne fare engori keçe garaiyó. Tiañ de hókumote garaité no de, tiañ hábai fare, yián gori fare, soya. Gora foredde suwab, golai didde koboror maze guná goriyóre. Kobor yián loiyóre oinno kobor loi honó forok nái. Tuáñr amol thík óile, tuáñr mone hoilé bagor feçor bútore dóge, honó osubida nái tuáñlla. Mone hoilé tuñí háfor feçor bútore ógoi, tuáñr kobor, tuáñlla honó osubida nái, kiyólla tuáñr amol thík de tolla. Amol zodi thík no óile Beitullar bukor tole dile de tuáñlla honó ki? Honó háir no óibo. Amol loiyóre háir. Enne hotá náki no? Yián no buziyóre. Toi yiánor nam Al Maala, Modinar yiánor nam Baqiul Garqad. Endilla nam yián, jonnotor gun haçi beráiye, jonnot ekkán duwa beráiye. Aiyó, la'anallah. Allar torfóttu laánot, e ham goróiyalla. Laánot mani Allar rahmotottú durai di felon. Añára jonnotor maze goillúm de Allar rahmot loiyóre, zeduggún ebadot goríyum, gorí. Añárar ebadot loiyóre Allar ettór jonnotor añára hókdar boni no fari. Kintu Allah taala añárare jonnotor maze golaibó de Allar rahmot diyóre. Hatta nobi foijjonto sallallahu alaihi wasallam, to boro ahéri nobi, sayyidu walad Adam, khatamul anbiya wal mursalin, iba foijjonto eduggún ibar amolnamar maze hodún suwab óibo fán lage, iba uddá Allah taalar rahmot sára jonnotor maze dhuki no faribo, sallallahu alaihi wasallam. لعن الله زائرات القبور. وفي رواية: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوارات القبور. Arobi ebarot, ek hádisor maze zairat, ziyarot goré de maiyafuain ókkol beci. Zuwarat aró beci, yáni dhái dhái niya deká zar házor maze, ek dhái giyé, dóro bas, ziyán dhoóñr lamba bas gari asé, 50 zonor uore manúic asé, añçe eçe. Te eçe zodi 30 zon morotfuain óile, maiyafuain 20 zon. Bas ekkánor fice ekkán, ekkánor fice ekkán, 10 20yan, 30canor home no. Tóile Allar nobi hoótte zuwarat hoiyé de beci maiyafuain, beci maiyafuain ziyarot zaibo de. Tó beci ók, hom ók, ítaralla jinis yián mana. وهذا النهي بل اللعن للمرأة دون الرجل. Etobor Allar torfóttu laánot aiyé de ham yián or maze maiyafuaindólla, morotfuaindólla no. لأن المرأة سريعة التأثر قريبة العاطفة. Maiyafuain loi morotfuain loire hodin hamor maze forok. Tálla Allah taala forok ín zaniyóre ze zeddúr cói fare ítare duk diyé de. Ítarar dil norom. One náki no? Dil norom ítara. Ítara honó ekkán dekíle modde dhángori tarár uore ki? Tarár hálot bodoli zagói. Óito fare íba koborstanor maze ziyarot gele íbar bafor monot uçí, maar monot uçí, zamair monot uçí, fuar monot uçí, íba yián maze dór foraibó. Toi ín hálot ókkol Allah subhanahu wa taala muraat goríyore maiyafua ókkolore mana goijjé de, tuáñra eçe kobor ziyarotor maze no zaiyó. عند غلبة عاطفتها. وانظروا إلى النساء في بلدانكم إذا زرن القبور. Honó honó decór maze maiyafuain ókkol ín no maniyóre kobor ziyarotor maze zar. Eçé ki gorér ítara? استقبلنا هذه المقامات للموتى أو السيدة. Toi koboror ziyarot maze zade hono am koboror maze manúic ókkol no za, zeçé za foré. Hósusi hodún ziín niki kobor ókkol hoi aiyér, ziín mazar, oli buli hoiyóre, buzurgo buli hoiyóre manúic ókkol ziyarotor maze za. Hono hono decór maze endilla maiyafuain koboror ziyarotor maze zaiyóre, eçé ulu de. Zagarit Arabir maze hoó de. Koboror hálot loiyóre, ulu diyar hálot loiyóre boinné niya. Toi endilla mazar ókkolot zaiyóre maiyafuain ókkol dehá giyé, onorá deikkó, nam dóriyóre Bangladecót bout mazar ókkol asé. Ére buzótte uggúa mazar asé de, Ba Yazid al Bustami, Bangali ókkole hoó de Bazi Bustam. Ba Yazid al Bustami, Citangor maze mazar íba asé. Ére ondilla maiyafuain ókkol za, ze taráttu fuain suain no, fuain suain óile no basé. Yá morotfuain óiye zerfuain noór, zerfuain óiye morotfuain noór. Iín saibálla bóliyore eçe za. Toi awaz di diyore hoibó, modot dibálla, fuain no dibáre, fuain dibálla, ferecan asé de ferecanoré uddár goríbálla, honó zorurot fura no din fura goríbálla bóliyore. Bol, baze maiyafuain ókkol, zibár biya no óiyo, koboror maze zaiyóre uggúa bála zama faibálla bóliyore murdare dorhasto gore. Toi doros ibár maze barbar yián onorá dekór fúnor, honó ekkán bedati ham, nazaiz ham, yiánor rasta kúlile, yián ekkánor baade arekkán tani taniyóre tuáñra beci rikor maze fáñsi zaibo. Honó maiyafua zodi koboror maze zaiyóre, honó mazarot zaiyóre, honó oli ók, óile ere oli, maincé hoiyé de oli, Allaye to honó honikare, hé, ayat lama diyóre, nobir hádis diyóre, ibá manúic ibá oli de yián, Allar oli hottó yián, Allar oli, keéngorí zano tuñí Allar oli de yián? Allattú, Allar hañsé to Allaye fún gorí, tuáñre fún gorí hoiyé ibá Allar oli. To Allar oli óileyo, íbar hañsé koboror maze zaiyóre mora uggúa mori giyé goi, hon akole íbattún fua sar, zamai sar? Di faribó? Yiánoré hoó de no cirik. E ham yiánoré hoó de cirik. Di no fare de yián soón mokhlukottú fare hon na di fare de íba hon? الله وحده لا شريك له القادر على كل شيء الغني. Íbaye di fare de. Íbattú saá fore de jinis san, mucírik ókkole ziyán goittó, aijja kalma fore de fuain, maiyafuain, morotfuain zaiyóre, mora mora manúicor koborot zaiyóre iín saár. Hono hono zagar maze iín hoilé hotá yíanoré musuriyóre fírai diyóre bála bála hotáre hóraf banai féla. Kiyólla? Hono hono manúic 50 bosór, 60 bosór, 100 bosór, éilla bekam maze tará uzugan no buzé. Eçe zaiyóre uzugan hoilé ítattú yían bekar dóilla lage. Ezzon manúic cúkkurbaré jumát zar. Yían dorosót baáttu. Cúkkurbaré hodún manúic ki goré? Atoror botol loiyóre ator fúañti de. No dekó ehéram córif uddá dehá za, dorozat tíya táke, ze bóle taré ator de, ze bóle taré. Íte golotor maze ehéram bindí taré uddá di félar dókar maze. Ehéram bindí ator don mana. Íte ator fúai no fare de, uite no zane. Ítare ator fúai diyé de dhañ gorí íte meçir maze bihúñc ói fori giyé. Manúic dekíyore taajjub óiye ki? Eéngorí taré tulté saáte taré húñc gorai no farer hone kiyá? Ar ezzone ítare sini dite aiccé, hóde íte ator fúai no fare, ítare gú fúai diya foribó. entú untú tuaiyóre bilar gúgga zet mani fúañi diyé, dhañgor uçí raibó gom manúic ói giyé. Toóu honó honó maincé gom hotá fúni no fare, hók hotá fúni no fare. Iín fúnile tar mezaj, demak, akol bekkún ar dhila ói zaibo. لماذا قالت ذلك؟ Te maiyafuain ókkol ók, morotfuain ókkol ók, honó kiyólla to ejazot nái, morotfuain dóilla ejazot asé ziyarot goríbolla. Eçé kobor olattú kessú magibolla ejazot asé néki? Hon akole morattún magibó, moralla no maga foré de, Allah íbaré rahmot goró. Íbar kobor loiyóre jonnot loiyóre rasta gorí do. Íbar foranoré ellinor maze rakó, éilla dua gorá foré de, íbattú hon akole manúic ókkole zaiyóre mage. Te hotálla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam e maiyafua zatoré, zetarár dil norom, zetarár hálot ókkol dekíre toratori taassur ó, لعن الله زائرات القبور، مع أنه الذي قال لنا: إني كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. Morotfuain dóilla Allar nobiye mana goijjíl, kúli diyé, tuáñra ziyarot goró koboror, koboror ziyarote tuáñre ahérator yadgiri gorí dibou. تذكركم الآخرة. Kiyólla koboror maáni, yáni yar age fúinno, القبر أول منازل الآخرة. Koboror maze dofon gorí don, íballa bóliyóre ahérat cúru on. Ere kobor tulon cúru, أول منازل الآخرة. Tóile koborstanor maze ziyarotot zaibo de, nize ibrot loibolla, nizor hálotore sóhi goríbolla, nizore zoñre dóijje de, gunáye beraijje de, inottún fak óibolla bóliyóre. نهاهم أولا لأنهم قريبو عهد بشرك وكفر. Islamor cúrur maze mana goijje de hotálla, ítara قريبي العهد بشرك وكفر. Háilla binna, hoddin age ítara mucrik kafer accíl, toi kobor loiyóre zodi mana no goittó bóli óito fare, tarár bútore kobor fuza ín táa zaito goi, Islamor age ziín accíl. E hotálla Allar nobi mana gorí diyé, zettór maze alhamdulillah tará imanor maze pakka óiye, imanor maze mozbut óiye, morotfuain dóilla bóliyóre kúla gorí diyé, maiyafuain dóilla hálot ziyán bóli mana óiye. وهؤلاء الصحابة, yián ekkán diyar gorí fúinno, hássatan maiyafuain ókkol, hoilam de tarár uggwá címa asé, tarár hodiggín ham ókkol asé, ítara ham eri diyére iín ar hodin ham tarár fuza handor uore, matár uore, fiçor uore loito saádde yián mutaallik hoito saádde. وهؤلاء الصحابة, eduggún sahaba, Mokkar, Modinar, Muhajir, Ansar, 1 lakottún beci hom. ومن بعدهم التابعون، فمن بعدهم, tóile sahaba, ibá uggwá jamaat, sahabar baade tabiin, tabiinor baade tobe tabiin. Fottik gurufore 100 bosór, 100 bosór dile 300 bosór. 300 bosóror bútore ze 300ore Allar nobiye khairul kurun hoiyé de, khairul kurun, korn hoó de 100 bosórore. 300 bosórore Allar nobiye khair hoiyé, thík ei 300 bosóror bútore manúic bohút bála accíl, khairot accíl, imanor maze taza accíl. Ei 300or bútore لم يأذنوا لنسائهم, endilla sabut nai de tarár maiyafuaindóre tará koborot ziyarot zaibolla bóliyóre izin diyé de. Iín ziín dekór fúno 300or baade. بزيارة القبور, am fam koboror ziyarotor maze yó giyé de endilla sabut nai 300or bútore. ولا قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Nobir kobor ziyarotot no zaito de. Ziyarot manate. ولا قبري صاحبيه رضي الله تعالى عنهما. Nobir bazai ar duwá kobor asé de, Abu Bokor Siddikor kobor.